Que fa de flors blancas coma de papièr. Se canta, que cante, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es a luènh de ieu. Se canta, que cante, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es a luènh de ieu. Aquelas montanhas que tan nautas son, me'n partion de veire mes amors d'ont son. Se canta, que cante, canta pas per ieu. Bonjorn en toi! Benvengut, benvenguda, benvengudi. Bon, bienvenue à toutes et à tous. Nous sommes ravis aujourd'hui de vous accueillir dans ce lieu qui est magique, ce lieu d'histoire, aqueu luec d'istòria, aqueu luec de cultura, un lieu qui a été voulu par, vous le savez sans doute, par le grand écrivain Paul Valéry en 1933, et donc ce lieu qui a été rénové et qui est magique, cet amphithéâtre extraordinaire avec la carte de la Méditerranée, donc, qui donne sur la mer et qui nous donne aujourd'hui l'occasion de participer à cette dictée qui est pour la première fois co-organisée avec toutes les associations niçoises qui promeuvent la culture et la langue qui est la nôtre, et surtout aujourd'hui par la mairie qui nous accueille ici dans ce lieu magnifique, donc d'art, de culture, de prestige et également d'histoire. Voilà, donc, siam pròpi urós, siam pròpi urós de vos aculhir aquí, joves e vièlhs, jeunes et vieux, vieux et jeunes. Il y a ici des enfants qui ont depuis 6 ans et notre ancêtre a 87 ans, m'a-t-on dit. Voilà, donc de 6 à 87 ans. Bravo. Donc, la dictada, donc, va reünir lo monde niçard de 6 a 87 ans. Ancuei es un eveniment extraordinari e justament anam aculhir per aquò dire, donc, on va accueillir donc, pour commencer, monsieur l'adjoint, non, alors, monsieur Steve Betti, pour commencer, qui est conseiller du recteur pour les langues régionales. Merci, madame Sgaravizzi, monsieur le maire adjoint, monsieur l'adjoint à l'éducation, mesdames et messieurs les présidents d'association, cari amics, aquelu que son joves e aquelu que lo son pus. Siguetz lu benvenguts. Alors, c'est avec beaucoup de plaisir que je vois cette dictée occitane. J'ai souvenir du temps où l'Institut d'études occitanes organisait cette dictée, et c'était dans un petit cadre associatif. Nous étions à la Maison des Jeunes de Bon Voyage, à la Black Box, coma si di en niçard, la boîte negra, la Black Box. Et on était un tout petit groupe, et puis avec notre ami, avec nos amis, avec Madame Sgaravizzi, avec notre ami Jean-Pierre Spies, avec notre ami Baquier, nous organisions cela, et puis on faisait la dictée, on lisait le texte. Et je tiens à remercier tout particulièrement la ville de Nice qui a mis à disposition les locaux, a aidé, a accompagné cette manifestation de façon à lui donner tout le lustre qu'elle mérite. Donc merci aux initiateurs que je connais bien et avec qui je travaille depuis tant et tant d'années pour avoir lancé ce beau projet. Et merci à la ville de Nice, représentée par Monsieur le Premier adjoint. Merci pour donner à cette manifestation cet écho mérité, mérité. Parmi les méritants, il y a vous, perqué siam dissabta de matin e venir lo dissabta de matin per escriure en occitan, en niçard, aquò es quauquarren de bèu. Donc merci tot plen, j'espère, et Monsieur le recteur s'associe à nous, il n'a pas pu être présent ce matin, mais il souhaite bonne chance à chacun d'entre vous pour cette dictée, cette dictée occitane de Nice, et encore toutes mes félicitations aux organisateurs. Merci bien. Voilà. Alors, en effet, comme vous le savez peut-être, cette dictée qui a été engendrée, disons, sur une idée de nos amis de Castres, dans le sud-ouest, existe déjà depuis plus de 20 ans, hein, 25 ans, m'a-t-on dit. Et donc, cette année, pour la première fois à Nice, nous avons l'honneur de l'organiser avec donc le plaisir d'accueillir nos deux représentants de la mairie, donc Monsieur Anthony Borré, qui est adjoint au maire de Nice, délégué à la sécurité, au logement, à la rénovation urbaine et à la politique de la ville, et Monsieur Jean-Luc Gagliolo, adjoint au maire de Nice, délégué à l'éducation, au livre, à la lutte contre l'illettrisme et à l'identité niçoise. Bien, mesdames et messieurs, c'est un vrai plaisir de vous accueillir ce matin dans ce centre universitaire méditerranéen pour finalement donner plus d'éclat à cette dictée qui était déjà organisée chaque année et dont je me réjouis qu'elle ait fédéré avec vous et sur vos initiatives toutes les associations qui se battent au quotidien. Mon cher Jean-Luc, toi qui défends au nom du maire, avec toute l'équipe municipale, ces traditions, cette identité que nous devons défendre, monsieur le conseiller du recteur, vous qui portez aussi cet engagement au nom de l'État, et je veux vraiment remercier chacun d'entre vous de défendre, de transmettre, évidemment, cette langue niçoise à laquelle nous sommes si attachés. Alors Jean-Luc aura l'occasion dans quelques instants de vous rappeler tout ce que, depuis 2008, nous mettons en place. Moi, je veux vous dire que ce sujet, il est évidemment extrêmement important pour le maire, y compris au plan national. On est à quelques mois, quelques semaines maintenant même, d'une élection présidentielle. Il a été de ceux qui n'ont pas cessé d'écrire au président de la République, aux ministres, sur cette fameuse loi Molac, qui a évidemment mobilisé beaucoup, beaucoup d'élus dans le pays, qui a été voulue par le gouvernement et le président de la République et qui a été malheureusement en partie censurée par le Conseil constitutionnel, notamment en vertu de l'article 2 de notre Constitution. Et nous faisons partie de ceux qui pensent que cet article 2 n'est absolument pas incompatible, loin s'en faut, et que s'il l'était, il faudrait sans doute le modifier et le compléter pour faire en sorte que nos langues régionales soient préservées, parce qu'elles font partie de la richesse du pays, parce qu'elles sont un trésor national, parce qu'on peut être un protecteur et un défenseur de la langue française et être le gardien en même temps des langues régionales. C'est le combat que nous menons, nous le menons avec vous, nous continuerons à le porter et je veux vraiment remercier chacun d'entre vous parce que dans la cité, vous jouez un rôle majeur J'ai des délégations que vous avez rappelées, qui sont parfois un peu éloignées. Quand je vais dans les quartiers politiques de la ville, évidemment, j'ai conscience que parler de ces sujets, c'est pas facile, mais je le fais. Je le fais avec force parce que c'est la ligne de conduite que nous a fixée le maire, parce qu'on ne construit pas le présent ou l'avenir des enfants de cette ville sans leur apprendre d'où ils viennent. Voilà. Et je veux vous dire, en tout cas avec mon cœur, que je suis très heureux d'être avec vous ce matin, que ce sont évidemment des sujets si importants et que nous ne cesserons d'être à vos côtés dans cette défense et dans ce combat si juste que vous menez. Et moi, je ne vois ce matin que des jeunes. Je vois des jeunes, physiquement, je vois des jeunes mentalement et intellectuellement, et donc je suis très heureux d'être là ce matin au milieu de cette jeunesse niçoise qui défend si bien ses traditions. Merci Anthony, merci Monsieur le Premier Adjoint. C'est pas tous les jours qu'un premier adjoint se déplace pour assister à un événement de cette nature. Donc je dois dire que c'est révélateur de l'engagement que nous tous, au sein de la municipalité, mettons pour défendre notre identité. Alors, tu as dit, Anthony, le mot identité, et vous savez qu'aujourd'hui, quand on dit identité, horribilis, c'est affreux, c'est terrible. Pas du tout, pas du tout. L'identité, c'est ce qui nous rend identiques. Ce sont nos valeurs communes. Donc n'ayons pas peur de parler d'identité, en particulier d'identité niçoise, puisque c'est ce qui nous rassemble ce matin. Donc effectivement, ce matin, vous avez tous dit qu'il y avait des jeunes et des pas tant jeunes. Anthony a dit qu'il y avait des jeunes physiquement et des jeunes intellectuellement. Ieu vei de tèstas blanqui e de tèstas pas tant blanqui. Hein ? Alors, moi-même, je suis un peu entre les deux, plus d'un côté que de l'autre d'ailleurs. Et je voudrais vous dire que cet événement, il a une particularité ce matin. Effectivement, il est organisé et depuis longtemps par les associations, et merci à elles qui ont, depuis toujours, depuis 20 ans en tout cas au moins, lancé cet événement et contribué à le faire vivre. Ce qui paraît important aujourd'hui, c'est que tout le monde soit rassemblé parmi les associations. Les tenants de la graphie mistralienne, les tenants de la graphie occitane, les tenants d'une ligne traditionnelle et ceux qui seraient partisans davantage de création. En fait, ce qui est important, c'est que nous soyons niçois, que nous le revendiquions, que nous œuvrions dans le même sens, et c'est ce que nous faisons au quotidien. Et je dois dire que c'est la première fois que cette dictée est organisée par la ville de Nice. Et l'objectif pour nous, c'était vraiment d'œuvrer pour un rassemblement et puis surtout pour donner mai de visibilitat en aquest eveniment. Plus de visibilité pour que les gens sachent qu'on n'est pas seulement des Apaches ou des Sioux dans leur réserve. Nous sommes des gens qui vivent, qui vivent leur langue, qui utilisent leur langue. Eh bien, c'est ce que nous faisons. Eh bien, cet événement, pour la première fois, est organisé par le service de la langue, de la culture et de la tradition niçoise que Monsieur le maire a voulu créer et que nous avons créé depuis septembre, qui est dirigé par Stan Palomba, ici présent, et qui a largement œuvré auprès de nous tous pour que cet événement puisse se faire de la manière dont il se fait ce matin. Donc ce service langue, culture et tradition niçoise, c'est la matérialisation du travail que nous faisons depuis des années, mais qui aujourd'hui se concrétise par une structure municipale qui est à votre disposition à tous. Stan et les personnes de son service, et notamment le Centre du patrimoine, qui est basé au bout du cours Saleya, vous le savez, dans l'ancien Sénat que nous avons rénové il y a 5 ans. Ce centre du patrimoine et le service de la langue, de la culture et de la tradition niçoise est bien là pour favoriser la mise en valeur, le développement, l'utilisation, l'écriture de la langue niçoise. Alors je parle d'écriture et en tant que prof, Anne-Marie, tu le sais, quand on prononce le mot dictée devant des élèves, généralement, les sueurs arrivent et on lui dit : « Monsieur, oh non, oh ben non. » Et là, nous avons des jeunes qui sont volontaires ce matin per faire la dictada. Donc merci à eux surtout qui, ce matin, ne vont pas le faire. Bravo à vous. Parce que cette dictée aujourd'hui, ils ne vont pas la subir. Ils viennent délibérément, avec détermination. Et bravo à vous, bravo à eux. Merci à tous ceux qui ont rendu cet événement possible. E manda, podètz començar a escriure. Merci à Roger Gilli qui nous a permis de faire cette dictée aujourd'hui, puisque c'est lui que Anne-Marie va présenter pour la dictée. Alora, bòna fortuna en toi e manda. Alors, en effet, et je voulais, avant de présenter Roger, donc présenter les différents présidents d'associations qui sont aujourd'hui présents avec nous. Donc, nous avons monsieur Jean-François Marot, président de Nissart per Toudjou, qui est là avec nous. Nous avons monsieur Jean-Pierre Spies, président de l'Institut d'études occitanes. Monsieur Serge Chiaramonti, président de la Fédération des associations du comté de Nice. Et monsieur Cyril Joanin, qui est président de l'association Nissa Pantai. Alors, sont excusés également d'autres participants, mais qui n'ont pas pu venir aujourd'hui nous rejoindre. Madame Fanny Keraski, présidente de l'association Òc-Bi Nissa Contea. Madame Valérie Bonifaci, qui est présidente du collectif des arts traditionnels, le CAT. Et monsieur Olivier Pasquetti, qui est président de l'association des professeurs de langue régionale et auquel on pense particulièrement parce qu'il est en ce moment à l'hôpital. Et depuis son hôpital, il a quand même réussi à convaincre ses élèves de venir à la dictée. Voilà. Un grand merci également à tous les services de la ville de Nice qui ont participé et qui ont fait que cette manifestation soit possible et réussie aujourd'hui, tous ensemble. Merci à eux. Alors, Roger Gilli, je vous présente maintenant notre auteur du jour, parce que vous avez la chance d'avoir un texte de dictée, mais également l'auteur qui va vous la lire. Et ça, c'est quand même extraordinaire. Donc, Roger Gilli, qu'es estat breçolat embe la lenga niçarda, embe son paire que li parlava la lenga dau país aut. Donc, Roger Gilli, qui a été bercé par la langue niçoise et la langue de notre comté, l'occitan des vallées de la Gavotine, du haut pays. Donc, naissut e pròche dau pòrt, il est né près du port, il entendait les pescadors, les jugaires de bòcha, et même si sa maman ne parlait pas et son père ne lui parlait pas non plus, parce que c'était assez mal vu et interdit de parler aux enfants à l'époque, eh bien, aquesta pichina musica li catigolava li aurelhas, lui chatouillait les oreilles. E l'été, d'estiu, anava en amont dins la montanha, a Rigaut, à Rigaud, petit village dans la vallée du Cians, et il allait donc passer les vacances là-haut quand il était petit, et là, il entendait bien sûr parler cette belle langue. Après une vie de labeur dans les postes, il a rencontré des professeurs transmetteurs, les deux Giampèire, il faut quand même leur rendre hommage, qui ont rencontré donc Roger Gilli et qui l'ont encouragé lors de cours organisés en soirée, donc qui l'ont encouragé, Roger, à écrire. Il n'avait jamais écrit une ligne de niçois de sa vie. Et petit à petit, il s'est mis à écrire des petites rubriques sur Internet, sur le site Ribon Ribanha de l'Institut d'études occitanes. Et petit à petit, donc, il a accumulé un certain nombre de petites histoires comme ça, de petits portraits, de textes, de souvenirs, des retrachs, des textes ou des compilations. E tot aquò es estat editat, es estat estampat, ça a été édité dans un livre qui est là, qui est par là, et voilà, et que certains d'entre vous donc recevront tout à l'heure. Voilà, c'est Carriera Sotrana qui vient d'être édité par l'Institut d'études occitanes, donc, des Alpes-Maritimes. Ça s'appelle Carriera Sotrana, la rue basse, rue basse. Donc, le texte que Roger Gilli va vous lire aujourd'hui est un petit extrait de ce livre. Voilà, donc je laisse la parole à Roger. Et donc, dans un esprit, dans une volonté de valoriser notre langue millénaire, cette langue qui nous tient tant à cœur, eh bien, je vous laisse donc rédiger tranquillement. Et ensuite, on vous donnera sur une feuille, on vous donnera la correction ainsi que la traduction dans les deux graphies. Et donc, je vous souhaite à tous bona fortuna, bonne chance. Bon, ben, va remèrci d'èstre venguts tan numerós. Pensavi pas que li auriá tant de monde ancuei en aquela sala. Es pròpi ben. M'audètz ben? Bon. Alòrs, vorria remerciar l'organizator de la dictada d'ancuei d'aver fach la chausida d'un tèxte mieu. Ne'n siáu urós, mas subretot fièr d'èstre aquí après tant d'illustres predecessors, Joan-Luc Sauvaigo, parmi nous, après tant d'illustres prédécesseurs qui ont eux-mêmes donc été les auteurs de cette dictée. Alòrs, donc parli de Joan-Luc Sauvaigo, Joan-Pèire Baquié, qu'es aquí e que saludi, Miquèu de Carabatta, lo mèstre de la literatura niçarda d'ancuei, que fan tant e tant per faire viure la bèla lenga nòstra, sensa denembrar Pascal Coletta, lo chat, lo mieu vesin d'en amont. Vequí Carriera Sotrana, lo libre dont es tracha la dictada d'ancuei. Libre que parla de Rigau, aquesto vilatge tra li cluas blanqui e rogi de Chans, país de la familha miua, dont frustèri li mieu braias dau temps dei vacanças escolari, dau temps que si contentavan de gaire. Per lu ancians, vau pas explicar cen qu'es una mastra, mas bessai que lu mai joves presents aquí sabon pas e conoisson pas aquesto meuble. Alors peut-être que les anciens connaissent ce qu'est una mastra en occitan, mais pour les jeunes, il va nous expliquer ce qu'est une mai, M-A-I-E. Alòrs, sota, un bufet bas, mé doi portetas, o de un o doi tiradors de còups que li a. En dessous, donc, un buffet bas avec quelques portes. Dont si ordonava e s'assostava la sau e la farina. Où on mettait le sel et la farine. Au dessubre, una pastièra emé un cubecèu. La mastra. Pardon. Au-dessus, donc une, Le pétrin. Un pétrin avec son couvercle. Voilà. Alora, la mastra, la mai en lenga de la Republica, èra lo meuble indispensable en lo vilatge dau Mejan e País Aut. En cada maion, en cada familha, per la vida dau cada jorn. Voilà, c'était un meuble indispensable dans la vie des gens de la montagne pour tous les jours, pour la vie de tous les jours. Coma non li èron de panetiers en amont, cadun s'apreparava e si pastava lo pan dau sieu en aquesto meuble. Pi, comme il n'y avait pas de boulanger, chacun préparait son pain chez lui. Pi lo si portava au forn comunal, dont lo fornier, un òme encargat de l'escaufatge de la cuècha, lo faía cuèire. Et chacun donc le portait au fournier, le fournier étant celui qui s'occupe du four. Celui qui s'occupe du four, ça s'appelait le fournier. C'est pour ça que le boulanger, on l'appelle lo fornier. Pi un jorn, coma lo cantèt Joan Ferrat dins la sieu cançon La Montanha, que conoissètz toi, quora lo formicar es vengut de mòda, la mastra de la maion Gili s'es trovada dins l'àstrega tralaissada. Comme dans la chanson de Jean Ferrat, La Montagne, eh bien, un jour, quand le formica a remplacé le bois, eh bien, la mastra s'est retrouvée dans les combles. Es aquí que principia la dictada. Et c'est là que commence la dictée. Est-ce que vous entendez bien, monsieur Gilly ? Non, pas trop. Peut-être avec ce micro, ce sera mieux, non ? Non. C'est mieux avec ce micro ? Non, non. Coma aquò? Sentètz pus ben? Eh ben, alora va ben. Siatz lèsts? Avètz de papier, de creion? E alora? Alora, li anam. Lo vau lire un premier còup, eh? La mastra. Bessai que, Quora l'ai tornada trovar dins l'àstriga, l'ai audit mi dire: «Ò, Gigi, mi vas pas laissar aquí a poirir?» Cubèrta de pus, de mèrda e de pissin de ratapinhata, pòrte-mi a cò tiu. Siáu de la familha tua despí tu qu'as de bòni mans, mi faràs bèla, lo sabi, e pòdi encara servir a quauquaren. Coma n'avia demandat, l'avèm fach, netejada, rasclada, ponçada e encausticada embe de cèira d'abelha, tan bèla que sembla sortida li a gaire dei mans dau mesteiran. Dins la pastièra que lu corcossons, li arnas e lu diaus an jamai poscut manjar lo bòsc tant es dur, tapissada de teissut provençau, Loïsa li a corcat li toalhas e lu toalhons estacats dai rebans de color embe quauqus saquetons de Sant Joan per li esperfumar. Linge de maion modèrne que costeja l'ancian a iniciat la brodadi, eritatge familial de coton, de lin o de canebe, gardat preciosament dins lu armari dai ancians. Rèsta de verquièra o de regal de maridatge, non frustat, esquasi nòu, testimòni dai jorns de fèsta e d'aquelu de pena, quora lo malan o lo gauch radunava li familhas a l'entorn d'un taulier. Sota, dins lo bufet, li jatas, lu tians e li escudèlas an pilhat la plaça de la farina e de la sau, reciclada, coma si di ancuei dins lo nòstre monde de consomacion, a trovat una vida nòva. Ponch final. Vi desiri una bòna fortuna. Comment? Oui. D'accord. Donc. Ah ben, siás balorda, siás balorda, eh, Carlòta, pòdi ren, eh? Bon, allez, Eliana, zu. Oui. Alora, Eliana? La mastra. Bessai que, virgula, bessai que, virgula, quora l'ai tornada trovar, quora l'ai tornada trovar dins l'àstrega, virgula, l'ai audit mi dire. Quora l'ai tornada trovar dins l'àstrega, virgula, l'ai audit mi dire, doi ponchs. Repilhe la sentença despí lo principi, eh. Bessai que, virgula, quora l'ai tornada trovar dins l'àstrega, virgula, l'ai audit mi dire, doi ponchs. Virguleta. Ò, Gili, virgula, mi vas pas laissar aquí, mi vas pas laissar aquí a poirir, mi vas pas laissar aquí a poirir, virgula, cubèrta de pus, cubèrta de pus, virgula, de mèrda e de pissin de ratapinhata, de mèrda e de pissin de ratapinhata, virgula. Pòrte-mi Acotiu. Allez, zo. Ò, Gili, mi vas pas laissar aquí a poirir, virgula, cubèrta de pus, virgula, de mèrda e de pissin de ratapinhata, virgula. Pòrte-mi a cò tiu. Ponch. Mi vas pas laissar aquí a poirir, cubèrta de pus, virgula, de mèrda e de pissin de ratapinhata. Pòrte-mi a cò tiu. Ponch. Bon. Sieu de la familha tiua, sieu de la familha tiua despí. Sieu de la familha tiua despí, tres ponchs. Sieu de la familha tiua despí. Tu, virgula, qu'as de bòni mans, virgula, mi faràs bèla, virgula, lo sabi. Tu qu'as de bòni mans, mi faràs bèla, lo sabi. Ponch d'exclamacion. E pòdi encara, e pòdi encara servir a quauquarren. E pòdi encara servir a quauquarren. Tres ponchs, barratz li virguletas. Tu qu'as de bòni mans, mi faràs bèla, lo sabi, e pòdi encara servir a quauquarren. A la rega, à la ligne. Coma n'avia demandat, coma n'avia demandat, coma si diria lo pòrt, l'avèm fach. Ponch. Coma n'avia demandat, l'avèm fach. Bon. Coma n'avia demandat, virgula, l'avèm fach. Ponch. Netejada. Netejada, virgula. Rasclada, virgula. Ponçada. E encausticada. Netejada, rasclada, ponçada e encausticada. Embé de cèira d'abelha. Embé de cèira d'abelha. Virgula. Netejada, rasclada, ponçada e encausticada embé de cèira d'abelha, virgula, tan bèla que sembla sortida, tan bèla que sembla sortida, tan bèla que sembla sortida, li a gaire, li a gaire, dei mans dau mesteiran. Tan bèla que sembla sortida, li a gaire, dei mans dau mesteiran. Madama Carlòta, vos ditz ben? A la rega. Dins la pastièra. Ah, d'acòrdi. Ouais, ouais. Alors, per lu mai joves, se n'avètz una fora, podètz vi arrestar a Mesteiran. Si vous en avez assez, les jeunes, vous pouvez vous arrêter à Mesteiran, parce que la dictée est peut-être un peu longue. E per lu ancians, ne vau metre un tròç de mai. Ouais. Allez, a la rega, donc. Dins la pastièra que lu corcossons, dins la pastièra que lu corcossons, virgula, li arna, e lu diau, dins la pastièra que lu corcossons, li arna e lu diau, an jamai poscut en manjar, dins la pastièra que lu corcossons, li arna e lu diau an jamai poscut en manjar lo bòsc. Tant es dur. Dins la pastièra que lu corcossons, li arna e lu diau an jamai poscut en manjar lo bòsc, tant es dur, virgula, tapissada de teissut provençau, tapissada de teissut provençau, virgula, Loïsa li a corcat li toalha. Loïsa, mon esposa. Madama Loïsa, per aquelei que la conoisson. Loïsa li a corcat li toalha e lu toalhon estacat dai ribans de color. Loïsa li a corcat li toalha e lu toalhon estacat dai ribans de color. Embé quauqui saqueton, embé quauqui saqueton, de Sant Joan per li esperfumar. Loïsa li a corcat li toalha e lu toalhon estacat dai ribans de color embé quauqui saqueton de Sant Joan per li esperfumar. Ponch. Va ben? Cadun segue? Alors, continuam. Linge de maion modèrne. Linge de maion modèrne. Que costeja l'ancian, linge de maion modèrne que costeja l'ancian, ai iniciala brodadi. Linge de maion modèrne que costeja l'ancian, ai iniciala brodadi, virgula. Eritatge familial. Eritatge familial de coton, virgula, de lin o de canebe gardat preciosament, eritatge familial de coton, de lin o de canebe gardat preciosament dins lu armari dai ancians. Gardat preciosament dins lu armari dai ancians. Ponch. Rèsta de verquièra. Rèsta de verquièra. Sabètz tots cen qu'es la verquièra? La dòt. O de regal de maridatge non frustat. O de regal de maridatge non frustat. Rèsta de verquièra o de regal de maridatge non frustat, virgula. Es quasi nòu. Es quasi nòu, virgula. Testimòni dei jorns de fèsta, testimòni dei jorns de fèsta, e d'aquelu de pena, rèsta de verquièra o de regal de maridatge non frustat, es quasi nòu, testimòni dei jorns de fèsta e d'aquelu de pena, virgula. E d'aquelu de pena. Quora lo malan o lo gauch, quora lo malan o lo gauch, quora lo malan o lo gauch radunava li familhas, quora lo malan o lo gauch radunava li familhas a l'entorn d'un taulier. Es esquasi acabat, eh? Alors, rèsta de verquièra o de regal de maridatge non frustat, es quasi nòu, testimòni dei jorns de fèsta e d'aquelu de pena, quora lo malan o lo gauch radunava li familhas a l'entorn d'un taulier. A la rega. Sota, virgula. Sota, virgula. Dins lo bufet, virgula. Dins lo bufet, li jata, virgula. Sota, dins lo bufet, li jatas, lu tians e li escudèlas, sota, dins lo bufet, li jatas, lu tians e li escudèlas an pilhat la plaça de la farina e de la sau. Li escudèlas an pilhat la plaça de la farina e de la sau. Ponch. Sota, dins lo bufet, li jatas, lu tians e li escudèlas an pilhat la plaça de la farina e de la sau. Ponch. Es la darrièra frasa aquí, eh? Ah, avètz benlèu finit de sofrir. Reciclada, reciclada, coma si di ancuei, reciclada, coma si di ancuei, dins lo nòstre monde, dins lo nòstre monde, reciclada, coma si di ancuei, dins lo nòstre monde de consomacion, de consomacion, virgula, a trovat una vida nòva. A trovat una vida nòva. Reciclada, coma si di ancuei dins lo nòstre monde de consomacion, a trovat una vida nòva. Ponch final. Bon, la vau tornar legir un còup, eh? Per aquelu qu'an pas ben capit. La mastra. Bessai que, quora l'ai tornada trovar dins l'àstregue, l'ai audit mi dire: «Ò, di-li, mi vas pas laissar aquí a poirir, cubèrta de pus, de mèrda e de pissin de ratapinhata. Pòrte-mi a cò tiu.» Plan planin, bon, allez. Bessai que, quora l'ai tornada trovar dins l'àstregue, l'ai audit mi dire: «Ò, di-li, mi vas pas laissar aquí a poirir, cubèrta de pus, de mèrda e de pissin de ratapinhata. Pòrte-mi a cò tiu.» Siáu de la familha tiua despí. Tu qu'as de bòni mans, mi faràs bèla, lo sabi, e pòdi encara servir a quauqua ren. Coma n'avia demandat, l'avèm fach, netejada, rasclada, ponçada e encausticada embe de cèira d'abelha, tan bèla que sembla sortida li a gaire dei mans dau mesteiran. Dins la pastièra que lu corcossons, li arnas e lu diaus an jamai poscut manjar lo bòsc, tant es dur, tapissada de teissut provençau, Loïsa li a corcat li toalhas e lu toalhons estacats dai ribans de color, embe quauqui saquetons de Sant Joan per li esperfumar. Alors, Loïsa li a corcat li toalhas e lu toalhons estacats dai ribans de color, embe quauqui saquetons de Sant Joan per li esperfumar. Linge de maion modèrne que costeja l'ancian, ai inicialas brodadi, eritatge familial de coton, de lin o de canebe, gardat preciosament dins lu armari dai ancians. Rèsta de verquièra o de regal de maridatge non frustat, es quasi nòu, testimòni dei jorns de fèsta e d'aquelu de pena, quora lo malan o lo gauch radunava li familhas a l'entorn d'un taulier. Sota, dins lo bufet, li jatas, lu tians e li escudèlas an pilhat la plaça de la farina e de la sau. Reciclada, coma si ditz ancuei dins lo nòstre monde de consomacion, a trovat una vida nòva. Va remercii tot plen. Merci tot plen, Roger. Alora, vos laissam encara quauqui minutas, se volètz tornar veire, verificar tot aquò. E anam vos distribuir, on va vous distribuer tout de suite la correction. Comme vous le savez, c'est la fête de la langue. Ce n'est pas une compétition, ce n'est pas quelque chose qui est noté. Mais par contre, donc nous allons vous distribuer à chacun et chacune votre correction pour que vous puissiez vous auto-corriger. Et en même temps, vous aurez aussi le diplôme. On va vous distribuer le diplôme de participation à cette dictée. Donc, je vous demande de bien vouloir rester encore quelques instants à votre place, le temps qu'on vous distribue ces documents. Et ensuite, on va faire une belle photo tous ensemble avec le diplôme. Donc, pour l'instant, restez encore un petit peu avec nous pour faire la photo. Alors, j'en profite pour vous signaler trois conférences organisées par... Oui. Donc j'en profite pour vous signaler trois conférences du patrimoine qui seront organisées dans le cadre du MAMAC, au MAMAC. Le 12 février, Fabriquer le carnaval, les coulisses d'un artisanat méconnu. La construction des chars et des grosses têtes, un art fascinant mais peu connu. Le 19 février à 15 heures, toujours au MAMAC, le carnaval d'hier et d'aujourd'hui par Annie Sidro, notre grande spécialiste du carnaval. Et le samedi 26 mars, conférence cougourdonesque. Le cougourdon, qui est une courge non comestible, et tous ses usages par Jérémy Couraud et Jay Baletti. Voilà, donc tout ça est à retrouver sur le site de la ville de Nice. pense, oui. Cadun a augut lo sieu fuelh. Chacun a eu sa feuille. Alora, fin finala, anam faire la fòto aquí. Donc, se volètz, quora avètz acabat, quand vous avez terminé, si vous voulez, vous pouvez venir. Tous ceux qui veulent faire la photo, donc, peuvent venir ici, à côté de Jean-Luc Gag et de Stan Palomba, qui a organisé cette manifestation. Voilà. Et chacun repartira avec un nissart, un billet offert par Nissa Pantai. Voilà. Oui, très bien, très bien, très bien. Très bien. Grandmercé. Grandmercé, mèstre Gili. Bon, es pas evident de faire la dictada fin finala, eh? Avètz vist que fin finala es un mestier d'èstre ensenhant, eh? Cau èstre acostumat, eh? Voilà. Ouais, ouais, ouais. Et après, Ah, génial. Voilà. Extraordinaire. Comment tu t'appelles ? Alors, j'en profite pour vous présenter Tom Aubry, qui participera à la conférence du 19 avec Annie Sidro. C'est un jeune qui est passionné du carnaval. Tu veux dire un mot ? Et donc, qui a fait la dictée aujourd'hui. Il me dit qu'il a fait zéro faute. Dois-je le croire ? Bravo. Donc, vous le reverrez lors de cette conférence, le 19 février. Donc, je vous appelle, je vous convie à venir faire la photo, tous ceux qui veulent, ici avec nous. Et ensuite, vous pourrez sortir et des cadeaux vous seront remis. Des cadeaux vous seront remis à la sortie. Et je voulais aussi m'adresser peut-être pour les jeunes qui sont intéressés par la culture niçoise, le conte Nistorique, où on peut découvrir des anecdotes sur la culture et notre patrimoine rapidement et sur les réseaux sociaux. Nistorique. Voilà. Le conte Nistorique qui est animé par ce jeune homme. Voilà. Té, bravo. Lu jouve davant. Les jeunes, mettez-vous devant. C'est pas grave, t'es mort, mais là, mais là. N'hésitez pas à nous rejoindre, venez faire la photo. Les têtes chenues ont droit aussi. Li tèstas chanudi an drech a la fòto tanben, eh? Ò la mieu bèla Niça, regina de li flors, li tieu vielhi taulissas, ieu canterai totjorn. Canterai li montanhas, lo tieu taric de còr, li tieu verdi campanhas, lo tieu grand soleu d'òr. Totjorn ieu canterai sota li tieu tonèlas, la tieu mar d'azur, lo tieu cièl pur, e totjorn criderai en la mieu ritornèla: Viva, viva, Niça la bèla!